Мдим әніміз туралы қысқаша. Мәтін оқып қарасақ, негізі мағынасы түсінікті. Негізгі ой, үлкен заттар, нәрселер негізі кішкентай. Сол сияқты кішкентай заттар негізі үлкен. Бұл мүмкін сіз үшін. Кеудеңіздегі жүрегіңіздің көзін ашып, байқап көрсеңіз болады. Кеудеңдегі жүрегіңнің көзін аша алмайсың, қаша алмайсың, сен сол үшін таба мені мүмкін. Жанында болғанымен алыста мүлдем, мүлдем жанында. Жанымда